الحمد لله رب العالمين يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وأدوا ما أوجب الله عليكم في أموالكم التي رزقكم الله إياها، فقد أخرجكم الله من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا ولا تملكون لأنفسكم نفعا ولا ضرا، ثم يسر الله لكم الرزق وأعطاكم ما ليس في حسابكم، والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون، فأدوا زكاة أموالكم شكرا لله تعالى. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أبي على فوكاتنك ولمن كعلى بركة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله تنبى عليه رب العالمين ذاب بلا ممسد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك، يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبي عليه دافد بلا ممسد ألمي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ألمي بيجرسك فرم ماي نمام ياجا ويقدر نيغا كرو ماما كاجليا ماما نمام ياجا. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. على دي كبار يامبنا كجوني أن يبو جوالا فانا مينغا كان تشومنا أيو كتي من يكما كروي عند الله كأنيف من دا كورونا كروتي كو إكوكو علي من دا فرلا كروتي كي كوكدي علي كلا غا جرى علي أياكو تشوين دلا ala b'an bɛɛ cogoya dɔn, a b'an bɛɛ kibaruya dɔn. O de y'a to tuma dɔw la ka di adamadenw ye ko ka kɛ cogo dɔ la ala b'a kɛ cogo wɛrɛ la minnu tɛ kelen ye, ka d'a kan ko ala de ye faama ye, a kibaruya bɛ n'a ka jɔnw ye a ɲɛ b'u la. An bɛ seereya wa ala ka tilebandiya kan wahdahu ala kelen don لا شريك له فرنغات على السرشف لا في ذاته ولا في أسمائه ولا في صفاته فرنغات على الأير ذات له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فوي تكوم على رجله مني مسادو مني من الدافع مني تكلي يلي مسادو أكا يلي الدافع يلي تكلي والدي سيكو بلا فرنغات على لا أير ذات له فرنغات على لا في أسمائه أتغولا
to munum bi fo ala la no to nyon yira dave mina woni ala tay de kile u bena nyon ma fo chugo damadila mangutu munum bi fo ala la no nyon fora dave na woni ala ta fo chugo de bena nyon ma no te kile ala kile do aka kobela kana bi shiriya wa ala ka kilibadiyak shiriya kurokuro له الملك مريتين وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير الله تعالى دي سمسي كوبكلك وكوكا شيريا كروكريا على كراكا تشينيا صلى الله عليه واله وسلم ككشن ما تشامين على فاكو جيد على كراكا انا سمو انا كصحابه اني ما سنا كتو انو فيتشينغا فكتاسي القيامه سنسي وكو أن يويل دكا مقربلا نداء التقوى على يسرى يويل دكا وي كتب بالدمني فويتيني نوتي اتقوا الله في أنفسكم وفي أهليكم وفي أعمالكم وفي معاملاتكم أي سرى علي أي ركونا أي سرى علي أكدم يولا أي سرى علي أكد نفرولا أكد سرى علي أكد بارنو يولا تقوى الله على يسرى akoto beski bodeka no tei fuiti dakurunya kele akuma folika no akuma yere manja nga akuma kono kadunde akono ferebede bo wono ngoti ko ma chama ngambe kuta ajeto unad anjama ban shibushi ko ala kirere ko sallallahu alaihi wasallam ko attaqwa ha huna ko ala yesna be tsundila nga angana yine ko fen no sabatira duskuna farkulo bo jajra farkulo bo kewale de bara ni ala isranya sabatira ma min duskuna i farkulo ka ko keta bo jira o bo bangi kena ka mgawi tiendo mgawte duskun kono kodo nga dade duskun chimuri wa farkulo ka baraw o de duskun ba ya maruni mi kadaka duskun de ya maru kelai ambayna ala fa kan jida ala yasraina ada wadi be fon fenge aslama ya tola ina ala chela israel ni ala yasraina taala fuiti o pan am yon wele kana ala yasraina ma we akmad damne kadaka ashit sigaje note alam minaka sikrotalidu alam min be joda mina ayi fuite ko joda fani alati o pana kakan jonka sra alaye ala yesranye chena ala yesranye haqiqala o ko ay kuma jume tola alay hakemunu wajibi akan nafulula ni wati nunu no akili jigi khutuba o damadu yado jaga koni ndo kutuba ke ko folo koni akira ya shin chama beli kulli maqamin maqam watibe yorobena kumadu watibena kumadu islamaya barabado bi oluye kuma wi na kuma sira ambiyo hakili jigi ala jaga e o baraw doy jaga e hake ala e hake min wajibiya nafulu tuku kan nafulu la ala ye nafulu kalfa ma o mala ay hake do wajibiya la o de tuko ko az-zakat jaga islamaya josi undo nga josi mindu ala ye ka dali tuko la josi afru bayande ni nga dama kenya bela josi a wajibi ambe ma façon do de kani ma mingar sige dunana ikayo mawla no ye alay no ya ke mamnuma wala ango kuma damnena alay hakemunu wajibi aka na fulula ay o hakewbo note ali di alay alami annaka bondayana ka ambo ambaw debela qur'an de beke ko may fode den nitede ko ala de ambo ambaw debela anga foti
ambeda makakaula ka sura ante fuido la ta'lamuna shay'a ولا تملكون لأنفسكم نفعا ولا ضرا أتي النفع مرة أيري أتي تورو مرة أيري كمين أدمنا نكون دالي نكون دالي من دو على دكا كنا دال دو ده جون ده أنجا على بكا جو كنا دال تكو من غداي ندي ما نجيوا ندي ما نجيوا ندي ما نديموا ولا حرج فعال لما يريد يفعل ما يشاء لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ترى تفوقون بدغا علي لا على دي فماي مين غداي ابو ديك ودا تو يعني جونكا توكا جورو درون ولي كفجونو كولا على ويل درون كو كان يمشكو من على كاكتي يتسري دغو دي في دغو دي جودا كبو كوينا نوتي اكادي على يتشكو من كنا باكتي هلو مجاجي ماشي وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين فويتسكا جاوني كو بك في هذا الكون فونا على سونا مينغا كي ني مين كلي بنا اما كولو كوكا نو تاتيكي bara anga janto oyorola anga hakili to ula adama de bi tesri duwo fe nga adama de ti impliqué ala kabara la o de fiye bi ni kan jaman soro o da to do bu yere malasa ko hali ala yere ya fata o mana eni ala ka kan subhana ala yemi voye kango fo ala yemi voye psiko fo kella ala de ya anna dugu kolo koka ka ambo ambo debela innakum matafidun wala tamlikuna li anfusikum naf'an wala darra itinna fa mara ire itoro mara ire وقريد نفا imana me nyina fulutiki imana me nyini wati do teme na ngilingile bela ita do wari yere mi ite na fulu yere shido iti yere to don iti jamu do iti boyoro don itika fuike nimbe fokun ejme yana ka fika jagabo nimbe de fokun e ko ifle tuko mina bi eta foitola obe ala e mingede wa hineni na damadi afon sirera ima damadi dalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim kopana ala e anna ambulangulo o choina ande fendo ganana garsike ke mowi ku son ka boyero wa bikum min ni'ma فمن الله أرنا نسوني كذا ما دوبلا كفير الدم غوما ومسكني ميري ما ليس في حسابكم عند الله كريم ما ينفع مو دور عندك ما بمقويا ما تعمل سيك ما تمناكو تنتي ما تعمل نكما إيرا كنات لنيني هكذا سردون ويكلي كان فلوس رفويتو وسوم سانفي ايرا كان تلاودو غبي يو نونجا ما مرد واعطاكم ما ليس في حسابكم كاسون سونتولا ايرك مسكيني مي ما اين فلو مراني نجينغونو اتشوني كادي كوي ikmbaka ka nyina anyebi sorowa anyet soroito dongwi da to ba wono ba fatu ko na fulo idnai ada dnabi chu adama de kan na fulo idnai de kuna main damne na ni kuna dali ngonga kuna dali mbike ka bo ala de yoro kada ka ambina iktibasu ki ala ka kumana kam moyotu ala ka kumana ala ire de yini kuma info qur'an an-nasula aku wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون أكون تعالى الدون الله أكبر
ako ale ala inde min be ke ga ko fo ay ala ya ala kiram min ala min ye muhammadu ci amma sallallahu alayhi wasallam ala min ye kaba kolo dlo ala min ye dugu kolo feze ko o ala inde huwa alladhi akhrajakum alladhi awbo ambe de ben nakoy nen nite koy ala de makado alladhi awbo min butuni ummahatikum abaw debela la ta'lamuna shay'a akunde foy don kuma o de ato imana adama de ka dishi goshi kwa ba ala kalundiya wali kwa ba ala ko kalundiya abake ka ala kalundiya ni fende ala yere a sommina o de ato ala ko qutila al insanu ma akfara eka kuma in to kala kataba adama de ka kafiri ala maka ala kalundiya ko adama din kafiri tachina ma akfara من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره إيه كاكيتا دوبن نونا كوميونيتي انترناشونال كاكيتا دوبن نونا ما ورسين بن نونا ونمي على فتر وليا نمبكلي كوفدو كو آدم دين كافري تكشينا فين بيا فتر وليا داي آدم دين تاي مثلا يجاكو كوندي مامي ما نو كيرا نفلوتكي oni de dala manga ninge dono osnaka comme sera wele ka singa war duma ki de do ka sola e ka amone la jabani ni ya ko miri ka ta fa on fa ita fa kari kan ngene na amone bunya ku yedmen ko mimba bolo so wene wa ma bikum min ni'ma fa min Allah ukmana ni yae jonka kafiriya alama akaba ko yoro de ni hali doniya min flila bi munu ni technologie doniya yu fili alama munu ni médecine doniya yu fili alama munu ni science doniya yu fili alama o doni yere ala ka doni dilende ala bi na ka bu ibadebe la domina ikinde fuidon la ta'lamuna shay'a eta don science mi odo ita hali badon ita hali fadon hali ere itodon mai gwanzande anga fo yote ne na ama fo eta fam e bina ko kuma ko ni jaga ko be nyoyen sraka parce que di ma ma kafiriya ala ma kwata ala ka hakeke abede ko ne ani neta mana kajirila ere ala tay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fo fem bi bolo ka demne donya wala kana senna fuluma foma abe ala ka kay ika kelen fo itala ito anga domaine amana fo chugo ko kar sabi medicine don amano don chugo ni fawli la utabla ka ma fura kebli utaka kuma mine ka baraka na o e kala nasra be ni fawli la e konna e se be bwala munu nga kena ulu ba to yanabo ko pana ala ba anna domina la ta'lamuna shay'a akunde fuy donwi ay anna minge wa ja'ala lakumus sam'a ay meni tluf la di ama wal absara kanyena yeli di ama wal afida diskunka kodon diskunka famia ko faraka fayini ni femunu yeta nuwa imana maye sugu jola ngoni venda mado de dafame ni e maye dubai taka segila ngoni venda mado dafame avion du be fadota ni sigile bitigi kono bitigi fale kono ko ne tado ni venda mado de dafale o ko ala duye nundi ama mungama ni ko to nyene bo sobu ye nuwe la'allakum tashkurun mungo sana ala barkada bana ango de la sa ngona fulo jaga boli na fulo ya ala kan nema ya madi bema ye nyana ma fle na fulo tigi man chaw bana ay no ya ninga o munuma aya kan na fulo jaga bo barkada kama alai barkada da madido ala duye layduta la in shakartum la azidannakum na yin barkada funga jidide funga do de farak o de ala kale kai na yin barkada drombe do farak o barkada wajibi lama na fulo la o de jagay ya don bato aslama ya bato le baso afarda be to min ganne do mustahabu na sunna o be jaga na fulo farda folo o jagay
angana yo mala sada ni etlonge ke jaga kula imana ke ma bulula bla lenye chugo chugo imana ke fonsire chugo chugo jaga ko kofe ati nafa de anga njandola de ni etlonge ke jaga kula ni jaga ko yebebe o de na fulo fardai ni etlonge kula ire ka plaisir ou ire ka togoyini sonu ire ka jakuya masebeo olu tsika jaga wo fade ma do be ko ku bolola blabe nga samana yelema nyeshitu ka jaga kula mana anga na furu nunu jaga bo ta'atan lillah wa shukran lah ala ka kuma kan labatuli kama ana barka dali kama awa kuma be ko nuna de kuma bala ne afwa ngo kuma bakuruba damadu ta andilla ka do fo akiri do wlaya nga o tabbitai ayon hakili jigi damade ko jaga bok masira o de akuma nyebla de ni ka fo ko jaga bok masira o yanga jamana lada kuma ayra kembe ka farafin sa yela man kalu folay ko kyan note jaga yi ka hawlu e ka na folo sira ni sok mai ka hawlu kera ka be kalu mi ma wajibi te ko nini kalu te ko jaga tiga bo ango fana foka faraka o koraydi e ka na folo sira jaga bo ma domina ya don na folo mana se jaga hakema no ni sobu o yoroni be ati fo kika giringa jaga bo ni sa yela mana ni sobu ka mamina o pana ni sobu soro domina o san yela ma o de ka jaga ngani yere kalu do choisi sa ka bo ka ko abokmanye wala samba afrika ni kalu inkerengere ka tuba ngajaga bola wala ba bla san damnena o de jate tline do mbulu wala sangana akan na firike mbulu ona nyona o ya to ni wati insira ambe yon akiliji jaga kula amma atafasilu tawsa akiri nyemsen adama de ni feon fe nyala ya fardai ka kan ni ka nyedon kutuba kilen siko be nyefo fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun ni ya raju shu la meni tili shu fi baso ni wati nuna jaga ko kuma ka cha dodda masi doma dodda bisuma o ere kon nafli me yoro dola la ma shi dama suma ire be wuli bito nyini galike anga njandola o nga anga fardanu jaga islamaya jose undoy ala ikma do fo ya kele kana fakati fo o yidme jangu kerengere ma jaga ni ala du na fakati fo yoro minga gela be o jaga ako suratul baqara kono ya ayyuhalladhina amanu أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون ومؤمنون أوكي ألا بكم السبب باب يشي مؤمنون دبا وأؤمن لمن يرى أين فكاتك كبو فينا يغر سكمنا فلتك منا وعلى يغر سكمنا ne damba la kumi mi bulu kwa bora ala de yoro ala yi hakeni min yina na ita ala jawla bana ko ay ala ya gar sike min ay na fakati ke kabala nu ya fi sa ni na fakati forodron farda ya ala jagadi na fakati la farda ma wi jagai islam bi mo ya wore fon fengi kan na fulula jagade ba besave jagade foloy farday creo de fo joti rasul ala la ni fuyi min gada ala katima ka fardak ay da kutiba wana ala ko kutiki sagu ke kafsha walin mange ko kuma na ay aka na fulo na fakati yani dodo kana la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a am vle fon fenashi te sina udu war barate sina baraji soro barate sina ndiri kariya te fuyi yela wala shafa'a sural do ere fana tseka kiye ni ta dumewla sural do ndi fenye ye ni ta dumewla fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i ma do be sural do na tsiku sural do ma ka sural do nafa wala do be ni inno mine bola la haram ma shi autoriser lende akada do e kungan kumana alay kuma kunjeni me ko fitrin wala kafiru odu de ra kundo yana ما من بخل يرفوك تبخ لي جغد مكة قولوا لي يرفون يا رب على كنايولا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما آية فلنا من كيكا أقمد دفع أن آية فلنا بومي ينفي ألا يولب لكم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ويا مؤمنون أكنا تو أكنا فلوك أسقولا أكنا تو أديونغا أسقولا كبو على كوما كبو على كسمو ما كرويدي كبو على كوما كما إن كنا فرليدو كنا تو نفلو نديمبا كي سقولا كبو على كوبارما نتكافو azgaru munun be keseli ko fe walma sogoma nin tlala sella mi wurdi ke la Allah ba soro ma bo ke abo chamange nga ben kangar dakay ngono kada ka ala ko nimiya ke bullangulum bora kuma in kono ferembe akoroidi ma kana to ni fem flami nakira sobuye kam ma chaman ze nguma ni fem flami ma chaman ze nguma de nyebe ma chamana an chamana ngana mulabi ni dengo boala tobide ara don ya dalere kon ma lit la kaba nga be de be kashila ndunga avenir onge na fulu nyini o ma taman sugula asrole ko ay mo sugula ne kon ma nema ko nema boda iblida illa man rahimallah fanda mimbe na fulu nyini na fulu nyini kembe ko ka ala ko becien o sebe be do be na fulu nyini ma awa miya soroka bana hakila ko lafiyara ko bana inye shala kuma tayre to bulo ka ala ko bara fuike daranga na politiki fa babbe makayo illa man rahimallahu minhum ni ala ko bara fo bulo dara bu kame no bo vraiment kadinde me tanti ere nyeba nga baraina ep may wolola ni baraina en barain garata dojmei e mo gote ala laika ni baraina إما قلت على كدمنا إدل لكم من جماعة إكتشارو ما نكما ينتعفمو هكلي ما تعفمو كني إير دي بافكا جرام غولا كوالا كوتي بولو دالا إبافكو دي فوي دالا تانتي بولو كنا بسرلا تانتي بولو كنا واجل لمي تانتي بولو كنا كلا نكو كومو نجيبس كا إيسولا نكو يلي على كبار إنفاناتي كودويوا muna ita farai ka ko ketaw ka priorité di ama ayre ka isula ikasika balika yenema bara do maka fo kika qur'an kala yo bali ka fo kika nafla seli yo bali ka fo kika mislata yo bali misri kono minute duru minute temps fabi yini ka wuli dawla hal dem tani jamam bana hijima am fa kulu tsika buka bara dal ado balaka sati bara in continuera ko fa onge mate kunu se kuma do shaka de ambebe kunu ambeka yena ma kunu imbejika mata belan kuma do de ni yere malasa en fait akilla ngalo ni nete kuma do temene bewa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا دون ده من هل عن فآدم يركن دي قلنا أنا دائما أسرقوا بقى كذا يبتع يأكل يديون شو يدو ينفع أكل يديون يمسو فريقيا وأكو بكونتيني كفاية وكون يكونتيني تدي أتكون جنا نشيك فاتولي وكمان أكو بيبولك ما من يجسر نيبسك ميجا على كولا يكوكه وبيروليتي دي على كود ما بيه kuma in koro yodi la tulhikum amwalukum nafulu minno kanu be adama de la katime yene ma fen chamanga ko kana to akan nafulu ka sugula wala auladukum anadiu wala adam ne nafulu fitna ka bude adam ne nafulu la kadaka do ba halu de do ka nafulu ko ngoro onge do be je halu de do ko ka sika nafulu bugu ne soro ko kuma kana to akan nafulu ka sugula de nga sugula am dhikrillah ka ba alaikum wa man yaf'al dhalik kun mi yakdu fa ulaika humul khasirun كل ده ما بقول لهم بقولوا خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين نجين ده أنا كورا لباي نتكا ورايو أنا يوم كلا نفك أنا تا
يعني سيدي دار لا بداية لكل نبأ مستقر كبار بنا دار جيت روي قلت لك يورني يبيت لين كي بتا دو بنا بك كم يكون دي اما ما بات منو ما يانغام بات منو ما بو من كفس على ردافتو الانبياء والرسل الاغنياء الاثرياء الملوك الجبابره ان منا جومنا ما اتشاما دي كونا او نيا بتا تو بروي وان روتا تو دي بتو بروي دو دولا فني بسيكا مينغي كابلا يرنيا او كابلا يرنيا كان يرا مالاسا ebe kega place mi nyini munu ntemena wala do dali do kaburu kono ya sange mejuli ere balaka joro mi nyini ni masama folo ibi kega na folo hake mi nyini ni masama folo ma munu yo nywana chama fara nyonga ni kukulo in kaya ni usakuma mena foite uno foite ble nu kabarute ngotare kula itakala bi hali to bala ko sheria ko ma do kunte medam balaka ko ko halam fleoro mina ma kan na fulo masata hake mafulo halan fleur mi nabi ni e jien fleur bi fo ko na fulo mi nguna kateme beka ko o che min temena mali koron fela fe ta gata basuka le kaji ko akunye sanu hake min fara nyonga ko ma shite du kolo ko ka hali an fleur mi nabi jate minena to buka jate minena ma fo ka ma delika kede jate mi ye ko ka na fulo nyombe ma kuna fu ta gata la ja dumbe mini amodum be min akaso be min adun mangoro mun ngewdu be min ay min blanya taro de soroy nasros akui min la sabani o dama de yitay wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura manako kanatu na foloki sugula kanatu idungi sugula ala sorola ka welida ay folomi fo siza ayo nywana warefu وأنفقوا مما رزقناكم أي نفقاتك يعني دعانا ما بينا مناكش بينا مناكش من نفع هل لك نعنا فلو جابو هل لك نصر كاتبو هل لك نعا تيجو نعا كم تيجيا هل لك نعا فرانج مانجلاوكا يا دون هذا ما ده ناكا كنا فوي تالا أنجامان فليتي فوي نجليجي كتير بارن ماكا nga adon ko ni Qur'an fleni ala kraka hadith of le mate mone foi no fe isa to ni baran mate wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ati ya da anfon fen fleni ikakene idale mana mili bi himide e ka dem son fle e ka nga dimba fle e ka nga na flo fle na fura maki kodonna o de adama de mi ini fe munun dilla adama de asrafe inna fa fe unsrafe inulu farali ka bonyona anda fle ko de hami ko ya والله كبسكر من النولو بتنويلا وجاءت سكرة الموت بالحق أنا ما دبي مونة فلو من كشي سيق منا وبارن ما مونة أنفلكوا من نجليجي إلا من رحم الله وكبركم نبتي ولا هركنا كنبتي هل تسمع كنا نبتي على كنا يا مغولا لا هركنا كيبا مغول يا ليتني قدمت لحياتي يا حسرة على ما فرطت في جنب الله ta Qur'an fle joni sa to ko ne diu ne de ta to fle kan diu ni mso to ala ne ka bitigi be jonda hali ka soro kuma matiga tigi la itabada kabi bana mana gele ba soro anyine na febbe ko kuma na angu me minga ayo joro de an fle mi na beta to do ka bala wati kuru ni ngodo wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur mana ni wati abi yo hakili jigin barabam ndola ni islam ya josi ndodo oye na folo tiku ku hakili jigi ku kana folo jakabo wala da korobe ben ni sobu nyefo no ye na folo mana si hakej mi ma jaga ka ngabo akanga di mo jume uma atla dasira ni ndo uma ya kakoro anda masi mima alhamdulillah ni wala daw besina ni wati ni una fa befe ni ma fam ni ma mimme wala dala ere alay no ya kima ni kaslama josi ndo de wuli kata don bo win fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun oko kayina ala fe kunu ya ashura oye islam sa yelemani dumba minaba kiliji sa yelemani allo asro kabni kalot li folo sa yelemani dumba no kiya ashura kunu bayina ala fe san qur'an minan do ne fla kono ala ka ke here sa ay anga jamana ala ka baski do akono ala ka here do akono fitne ko mun be sina ya rabbi ala ku duma ala ka boda kay ala ka andlo magiye anga jamana ya rabbi ala ka barka do ala
bembeni fitna mun ba nga jamana no fe ya rabbi alaka jamana do ñini ba jugu kolo tibila alaka mbalo islamiyaka alaka fatu limaniyaka alaka labangu mandi ama alaka ni jien fara chukoyi sanji so hera ma alaka di ama san hera ma alaka di ama balo hera ma alaka no ya ay alaka dushi kalfa ana اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله